rappresentazione di stasera la concludono Lorenzo Murgia, Melissa Cambarau e Sofia Cambarau con la scenetta Gei dd'apu fata bella. A dopo. Avanti. Cosa disiggiara? Non c'è sa mulleri? Non tengo mulleri, poita? Poita depu fai una cummissioni urgentissima e no sciu aundi lassai su pipiu. Castia, deu No dd'apu mai praticau, no emu a scì de cali parti ddu pigai. Ge non est nudda s'arrori, gutta mi callara! Ma ita est succedia? M'est arribada custa litra ca cida chi benit mi sfratant de sa domu. Mi dispraxit, ma deu non ci potzu fai nudda. Sissi ca mi podit agiurai. No sciu comenti. Bast'est chi mi castit su pipiu per una mesoretta Po andai in comunu a protestai. Le, ge ddu bisi tengu sa valigia pronta appena arribara Brigì sa picioca mia. A it'ora depit partì? Tra duas oras, ma ci depeus arribai puru a s'aeroportu. Eh, a voglia chi acuru, tantu su pipiu est dromiu, si ndi scidat sceti candu tenit famini e candu bolit cambiai su pannicciu. Qua sempre. Signora, signora? Bruna e fostei? Tomi. Sta parlando. Ascurti signora Bruna, candu arribara su taxi nosu depeus andai. Ma deu torru prima, t'apu nau. E si prangiri? S'est dromiu, comenti fait a prangi? Si Va. ndi scidat sceti candu ci fut bordellu. Va A bene, va comenti bene. cussu dromit cumenti unu papa. Va bene, va bene, ma non prus 'e mes'ora, eh? Tranquillu, tranquillu, miga seu macca! Dongarami su numeru 'e su telefonu. Su miu est unu numeru speciali, est zero zero sette. Zero zero sette. Su miu est zero cuatru se. Lessiri, stai che ge basta chi vostei scippiat su miu. Giustu. E a su pipiu ita ddu nanta? Su pipiu si cerriat Settimu, ma mo depit cambiai nomini e si cerriat Ottaviu. Ma comenti at essi, ma. Gei ti spiegu totu dopu, imoi megu pressi deu puru. Anda bene. Signora Bruna, là ca deu a s'ora de ci bessì ci bessu, si vostei non è ancora torrara, su pipiu si ddu lassu in su cungiareddu, a intre sa lolla e su forru. Manda beni. Ciao Ottavieddu. Mi raccomando puntuali eh. Ok. No. Cittu, cittu ca ci arriba subito, mamma rua. Ciao Tomino mio, Di chi nd'est custu caciucciu? Spiegami subitu e coitendi! Unu pipiu chi m'ant lassau. Lassau? Lassau? Ma chi si nd'at lassau? Est passara una signora e mi mi dd'at nau si ddu podemu castiai po una mesuretta, ti giuru ca no dda connosciu, no dd'apu mai bia. E deu nci depu crei, e poita dd'at lassau a tui? At nau ca dd'ant sfratara de sa domu. Po andai in comune a protestai. Cè, prangendi mera, pigaddu pagu pagu. Deu? Tui dd'as arregortu e tui ddu pigas? Ma non est chi tenit famini? Si, mo ci mancat sceti cussu, la ca s'aereo non aspetta, quando est ora deu bandu, mancai a sola, e tui arrangiasi cun pipiu e totu. Là! Un'altru pagu e arribat su taxi. Toca, Brixi, non facciast aici, ddu pigu pagu pagu. Dd'apu nau deu Ca innoi is contus non torrant. Ita est custa cosa? Imoi bollu biri ita c'est scritu. Coita ligi ca no biu s'ora. Bruna non est su nomini miu e su pipiu non est fillu miu. Mi dispraxit, ma deu puru Tengu s'aereo fra duas oras. E candu femu bessendinci si presentat una signora e m'at lassau su pipiu. Deu no sciemu ita altramau mi donai e poi apu pentzau de fai sa stessa cosa. Si bolesti unu cuncigliu, concordai sa catena de Sant'Antoni. Deu femu sa seti, anca frai settimu, e bosatru seu de otu, esti Otavieddu. Comunque mi consolu, mi criemu ca tonta ci fia sceti deu, e inveci. No, dopo su dannu sa beffa. Totu in moda telefonu. E su numeru? Anca esti unu numeru speciali, scri zero zero sette. No, non ci pocciu crei! Dai, Brigi, non facciast aici. C'è. E immoi? E mo deu partu. Ciao! C'è, su gei dd'apu fata bella! Non c'est paburù!